Protection Ranger Sikari Enghi pen pherangke achatai along pen lamklar kachipi. Hanjanglangso along KCS Nihang Donsuri Jutang Havar Amei atum pen mei kangni. Chojor cholang ahem chardon kekimji aphan nujok kesom kecheng. Nangli jongsi Karbi alam kaningje pachoklim thek abangphu bangphi pulo tangte nangliphan isi birta keme do. Karbi Anglong Live News Channel along birta thanbang pinso tame arloso tame akenangsot do. Bangso along men nangchethapdun abang aling setame Karbi alam kaningje choklim lapen thek pame nangji. Arta ningkan 21 pen aber kalidet nangji. Kecharli ahin akejumnei seta HS ke-untang kalite graduate nangji. Ning kehang abangphu bangphi atum Jakhong niphai 17 arni adap porphai 10 pen 12 angbong interview aphan Karbi Anglong Live asai hem Rongnihang along humri iknon. Angton alam kachini pameji aphan screen along kepaklang 9365492465 along birta iknon. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju iktha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong, Kheroni Southern Range angkang arlo kedamtang arni Nijang Karbi Anglong Protection Ranger Sikari Enghi aphan thengpi kanghu atum along kacherapdun pu pen penang an birta alo along akoi keklang ajok pini pherangke achatai along pen klardak alamthe kachepaklang ponthu. Bangso pherangke amei along pen Protection Ranger Sikari Enghi pen lamthe kejai pon ke labangso athengpi forest atum aron re pensi kenepdun. Lapen athengpi kenam ahemphu Manjula Devi sitame aron ateng pensi hem kachekim aphan thengpi kerot amil along pen kenam pon. Lapen official alo challan anta do-et. Sitame halabangso arni tongsekot pen alo paklang tong-e ako si birta keklang along ke kanghu athengpi pusi akoi piponlo. Hangke choklim, sob pute okay clear. Sitame hala kagos produce aphan ke apor pipere. Hala party atum aphan, la forest department atum itum kedam atum apor pipere. Lasi pan ho ne agol gundugul dukok lo alam ne lasi. Lasi non ephrang kevangji arni an ke majok setame lason ahok kali alam an ke kapaklang taptedetji aphansi Protection Ranger Sikari Enghi pen kachiningri padopon. Karbi Sulam Dora aphan ne chini, pachini kangkung abangke neli Protection Ranger ka ketia ta neliphan mane mathari je neli thengpi kanghu atum along involvement do, latum pen nexus do, ketia ta mathari. Lason gundugul lapen lason mane bodnam akam ke neli Protection Ranger Sikari Enghi ke lason ketia ta klemkle. Forest atum hormu kisis dam ho, kada with full uniform do nangji. Full uniform do nangpo, plus dak name plate abang do nangpo. Name plate do, mane hala forest seize ahut, hormu seize ahut, forest amonit dress pen do nangpo, name plate do nangpo. Je hala ke seize amu ahem kuda chini nangpo je lake forest department, amuka sangho si lake gari seize pon. Non ansi ne kedam long ke, latum isi chokche abangke, half pant pen sandal chilok si abang. Lake aram dam te lo to. Thik ase, ek number point abang la. Dui number point abangke latum kagos dokok sitame latum apor pipere. Apor pipere si latum gari san ponjok. Amatsi hala ne thekdam long ke lake section 58 pensi mane ka-violate type pensi damji lo to. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Bokajan Subdivision angkang jasemet Hanjanglangso ahavar pen kedamtang 1979 mate 1979 pen 1993 mate 1993 ningkan hini aphong Karbi Riso Nimso Rong Aje Hanjanglangso along ketalon pon along keklem kedam kachepaduk tang atum aphan karcho lapen kachikimo amei kepado ponji aphan mei ingnisi KCS Tirikam amei keseng pon. Karbi Cultural Society Nihang Donsuri Jutang Havar Amei along meiphu Romesh Singnar pen kachari pon amei along Kangbura Ingti pen alohi kapachini apor en ponlo. Lapen non kevangji 50 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 Sertalin asengkan apharman KCS Central Committee pen kapinkhat pon atengsi ahavar tin tame klem barim atum aphan karcho pado pon nangji pusi pinkhat ponlo. Pini laso pen atengsi Hanjanglangso Karbi Youth Festival katalon pon ahut keklem kedam kachepaduk tang atum aphan karcho pado pon. lapen karlitang atum aphan setame kachikimo kepadoponji aphan non kevangji Paipai chiklo niphai 6 arni Sarihajan Higher Secondary School ahem along kepamanponji aphan Nihang Donsuri Jutang Havar Amei KCS Tirikam Amei pen sengponlo. Bangso Tirikam Amei kesengpon along KAAC EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, abarim EM Jiwan Chandra Pathak, VDC Chairman Sonaram Singnar, VDC Chairman Selarson Rongpi, KCS Tiripi pen Humsing Bey, Mongol Sing Killing, Komol Sing Bey, Suren Hanse, SGB Moni Terang, SGB Riso Hanse, GB Komolakanta Bey, lapen Nihang Donsuri Jutang Havar Amei KCS along kedo-an klembangphu bangphi atum chetongdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District kaparlo lakha isi Duar Amla MAC Constituency Bhoksong ahavar along SOPD scheme pen kuti isi ra tokbor 66 mate 1.86 crore atangka panongponsi 2023 pen 24 aningkan apharman chojor cholang ahem chardon kekim kerang kepangchengponji aphan nujok sompontanglo. Havar hapat kapachingthurji aphan pulote beha ahin pen setame penang an chingthurpon ithek. Bangso abeha keklemji aphan pulote kulat ahem setame kenangsot pura KAAC ahin pen mathaponsi rat apharman hithi kulat ahem kekimji aphan sai dengponlo. Bangso asai kedengpon lake Bhoksong ahithi along chojor cholang ahem mesen donangji pura KAAC EM Prabhat Chandra Taro arideng pensi nujok somponlo. Bangso chojor cholang ahem kekim kerangji aphan pura SOPD scheme pen kadokave crore isi ra tokbor 86 atangka panongponsi hem chardon ahem kimrangponpo. Bangso asai hem chiklo jon 8 angbong kekim kerang kapatangponji aphan contractor Pradip Kaur aphansi arpu pekponlo. Lapen labangso ahem kekim kerangpon along badu abangphu bangphi ta kapasiksak dundedetji aphan pusetame MAC Taro asangho pen choningripon. Jongsi kapasiksak dun dokok pulotangte sodak pen ingsaipon nangkok pusi lamthe pangdakpon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Patumi Jakhong niphai 14 arni Bokajan Sub Division angkang National Highway 39 atovarpi akung Hanjanglangso along Donsuri Farmers Producer Company Limited atum pen chepatirpiponsi ok kejor akulat adim ingpupontanglo. KAS NAS mate KASNAS amaiphu Chandra Bey ahin pensi mei chariponlo. Bangso amei along chunbang Longbir Bey pensi aluhi kapachini apor enponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Dr. Subal Maibongsa, Scientist KVK Diphu, Navin Basumatary, Chief Manager LDM Lead Bank Office, Raja Dhar, SBI Bokajan Branch Manager DDM NABARD Kamkhogin Vaiphei, Block Veterinary Officer Dr. Subodh Barman atum pen chenglo rong arat atum man kedo kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Donsuri Farmers Producer Company Limited atum along joike pen longhong a-ok, longhong aso pen chenglok, chainong a-an, broiler a-an, longhong a-an haihui ason amung lapen prekjam ason longponji lapen labangso ahithi kangpu pen penang arat atum akerap longponpo puta than pachinidun. Song seng pen nelitum dak Assam Agriculture University pen FPC pu a-concept hadak longdun. Lasi halaso FPC a-concept along pensi nelitum dak non la ok kejor outlet dak ingpuponlo. Dak pen akirap abang ke lahenlo. Non ladak itum FPC a-member atum an, alangtum hang hang hak pangrengpo. Lapen marketing a-problem abang ke la FPC a-company atum abangsi kejor kelang akarbar ke alangtumsi klempipo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. Audio Jungle.